Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na, unigimin da·alde chinga video shooting ka·enga. Na·simang nikangna gita man·aigen. Ia ripengrang donga, chingni ripengrang. Da·o chinga video shooting ka·enga. Cameraman-de ian. Sal ding·enga, dakpile sal ding·enga, chingde. Attamo na·song nisona gita man·aigen, attamo release ka·atgen, na·simang video-ko namnikgenchim like ka·atbo, share ka·atbo, aro subscribe ka·e dakchakatbo, aro jerangan subscribe ka·achim like ka·nade gualnabene, like ka·. Baita sak donga, saksni, sakdok donga. Tariatenga chinga. Jok sakatbo. Jok sakatbo. Hello, ripengrang, namkukmengama, chini injok. Sal ding·engahana. Playground pa kani ne. Neng·ba injok. Sal ding·a, dakpile a·sel batide sal ding·a na·songaia. Nisong batide. Mikan salde ding·tok injok, tok lang injok. Io are ding·ja, nako. Re·bapilengaha, chinga da·ode. Chi ringna sikenga. Chi ringna, yang. Chalo, damra an·ching sokbaha, cha, da·o ia mingsa tarina am·enga, da·o cha, ida damra sokbaha, ia nigiarang tarichina da·o, guys-rang. Cha, damra ko dukse niangbo. Ian chingaro kal·enga, ia phone.